Hello guys, welcome sa atong vlog guys. Dari na pong lapita guys, nakalaag dito guys. Pwede din mo dari maligo guys. Pantukan din guys. Unahan sa Arangcon Beach Resort. Muni area dari guys. Gamay rin siyang area guys, pero okay kayo guys. Di lang po mga bata malingaw din guys, pati na po mga teenager there guys. Pwede din mo mag tent there guys. White sand din guys, white sand muna area there guys. Di mo ang mga balakas mga bata guys, kinabawaran ng dagat there. Muna ni subanan guys, muning pangalan sa beach resort guys. Muna area guys, okay kayo guys. Simple ra pero okay kayo. Kung gusto mo laag guys, laag na mo dir guys. Pwede mo party dir guys. Muni area guys.